Kafem de bana günaydın. Bakar mısınız? Geliyorum. Şila, hoş geldin. Hoş bulduk. Ne istersin? Ben karışık meyveli bir smoothie istiyorum. Tamam. Ha bir de yanına da bir kurabiye koyar mısın? Tamam. Smoothie ve milkshake yapma makinem burada. İlk önce meyveleri yapalım. Çilek ve böğürtlen. Kiraz ve portakal da yapayım. Meyveler hazır. Fincan olmaz. Kadeh. Şu kapaklı güzel. Hadi yapalım. Bastıralım. Üzerine birazcık krema. İşte smoothie hazır. Kurabiye de vardı. Şila, siparişlerini getirdim, masaya koyuyorum. Buraya verir misin? Burada içmek istiyorum. Peki, al bakalım. Teşekkürler. Dur, sırtına vurayım. Tükür. Tamam. Teşekkür ederim koca ayı. Bir an nefesim kesildi. Daha iyi misin? İyiyim. Neden öyle oldu anlamadım. Çünkü salıncakta ve yatarak içtin. O da boğazına kaçtı. Yatarak ya da sallanırken bir şey yiyip içilmez. Ben en iyisi burada sandalyede oturayım. Smoothie'm de döküldü. Merak etme, ben şimdi bunu toplar sana yenisini yapar getiririm. Daha iyisin değil mi? Hı.